A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Baik jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, apa kabar semuanya? Semoga Anda semua dalam keadaan sehat walafiat. Dan juga ingin saya ucapkan selamat menunaikan ibadah puasa di bulan Ramadan ini. Semoga amal ibadah puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga mudah-mudahan Allah senantiasa mengurniakan kepada kita semua kesehatan rohani dan jasmani kita, dan semoga Allah menganugerahkan kemurahan rezeki kepada kita semua. Baik jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, berjumpa lagi dengan saya di program Sejenak Tazkirah Sebelum Zuhur. Seperti biasa, di hari yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ini, yaitu hari Jumat, dan juga yang mana kita ketahui hari ini adalah hari pertama kita berpuasa di bulan Ramadan. Dan juga kita ketahui juga bahwasanya bulan Ramadan adalah bulan yang penuh barakah, yang istimewa, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena itu, marilah kita memanfaatkan hari yang baik di bulan yang baik ini untuk kita meningkatkan ketakwaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu melaksanakan segala apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, marilah kita awali program kita pada hari ini dengan kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan selepas kita beristighfar, kita teruskan dengan kita membaca 10 ayat pertama daripada surah Al-Kahfi. Mari kita sama-sama tuan-tuan jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun sebelum meneruskan perkongsian kita pada hari ini, terlebih dahulu marilah kita sama-sama kongsikan video live kita ini kepada kawan kita, sahabat kita yang lain-lainnya, ataupun juga kepada keluarga kita. Dengan perkongsian yang baik ini, mudah-mudahan Allah mengurniakan kebaikan, pahala kepada kita. Mari kita sama-sama beristighfar kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullahalazim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala
سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir, ya Mubdi'u ya Khaliq, ya Mubdi'u ya Khaliq. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Hafiz ya Nasir ya Wakilu ya Allah. Ya Hafiz ya Nasir ya Wakilu ya Allah. Ya Ghayyu ya Qayyum birahmatika astaghith. Ya Ghayyu ya Qayyum birahmatika astaghith. Ya Hadi ya Alimu ya Khabiru ya Mubin. Ya Hadi ya Alimu ya Khabiru ya Mubin. Ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif. Ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Rahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira alladzina qalu ittakhadallahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadziba fala'allaka baghi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadzal hadithi asafa. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا صدق الله العظيم وصدق رسول الله أجمعين. Baik jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pembacaan istighfar dan juga bacaan surah Kahfi telah kita selesaikan, dan semoga Allah Subhanahu wa taala dengan bacaan surah istighfar Allah ampunkan segala dosa-dosa kita semua, dan semoga Allah juga mengurniakan rizki kepada kita dengan rizki yang lebih baik lagi tuan-tuan, dan semoga Allah lagi meluaskan pintu-pintu rizki kepada kita semua. Dan dengan bacaan surah Al-Kahfi semoga Allah senantiasa memberikan perlindungan kepada kita pada hari ini hinggalah ke Jumat hadapan. Semoga Allah menjauhkan kita daripada segala bentuk wabak penyakit, musibah dan juga fitnah kehidupan dan kematian. Baik jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas karunia yang Allah berikan kepada kita hinggalah ke hari ini. Terutamanya adalah nikmat keimanan dan keislaman kita. Dan alhamdulillah dengan kedua-dua nikmat tersebut kita dapat bersua kembali dengan bulan Ramadan yang penuh barakah ini tuan-tuan. Percaya dan saya yakin kita semua masih dalam keadaan ngantuk, penat dan sebagainya. Namun percayalah tuan-tuan, kepenatan kita, ngantuk kita merupakan satu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana penat kita, ngantuk kita disebabkan kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan. Baik jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita teruskan perkongsian kita pada hari ini yang mana semalam saya telah kongsikan berkenaan tentang perkara-perkara yang perlu dilakukan sebelum kita bersahur tuan-tuan. Sejak dari bangun tidur, apa yang perlu kita lakukan, yaitu 3 perkara. Berzikir, mengingat Allah Subhanahu wa taala dengan kita membaca doa. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Yang keduanya, kita terus pergi ke bilik air untuk kita mengambil air wudu tuan-tuan. Selepas kita mengambil air wudu, terus kita tunaikan salat qiyamul lail, yaitu salat tahajud tuan-tuan. Berapa rakaat sahaja yang kita mampu tuan-tuan? Paling sedikit adalah 2 rakaat dan ditutup dengan 1 witir tuan-tuan. Apabila kita melaksanakan 3 perkara ini, maka di pagi harinya dengan 3 perkara ini Allah akan melepaskan ikatan setan yang setan letakkan di belakang tengkuk kita tuan-tuan. 3 ikatan sekaligus kita lepas dengan 3 perkara tersebut di atas tuan-tuan. Selepas itu barulah kita melakukan bersahur, dan selepas kita bersahur, apa yang perlu kita lakukan adalah kita memperbanyak istighfar kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan selepas kita beristighfar, bacalah ayat ataupun surah daripada Al-Quran hinggalah ke waktu subuh tuan-tuan. Dan dalam kita bersahur, mestilah juga
kita mengambil makanan dan minuman jangan berlebihan, ya. Ikutlah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu paling tidak kita dengan memakan 3 biji korma, ataupun dengan 3 teguk air putih, tuan-tuan. Ini sudah mencukupi, ya, untuk kita mendapatkan keberkatan di dalam sahur kita, tuan-tuan, ya. Maka hendaknya ketika kita selepas sahur, bukan kita terus tidur, balik tidur lagi, tuan-tuan. Namun manfaatkanlah sedikit waktu sambil menunggu subuh dengan kita beristighfar dan bertadarrus, tuan-tuan, ya. Semampu yang kita lakukan, tuan-tuan. Tak kira banyaknya berapa, itu terpulang pada kita masing-masing, tuan-tuan, ya. Banyak sudah tentulah ianya lebih baik. Karena banyak berzikir, banyak membaca Al-Quran, maka pahalanya lebih banyak lagi yang akan kita perolehi, tuan-tuan, ya. Dan juga sebelum subuh, pastikan kita sebelum kita menunaikan salat subuh, pastikanlah diri kita ini dalam keadaan suci, tuan-tuan, ya. Bagi yang berada mungkin dalam keadaan junub, ya, maka segeralah mandi wajib terlebih dahulu, tuan-tuan, ya. Kenapa? Masih dibolehkan masuk waktu subuh dalam keadaan junub, tuan-tuan, ya. Namun ketika nak menunaikan sholat subuh, maka hendaknya kita wajib mandi terlebih dahulu, tuan-tuan, ya. Ini, tuan-tuan. Baik juga ini junub, yaitu tadi junub ketika mungkin kita telah berjima dengan istri kita, ya kan? Ataupun juga bagi perempuan yang yang suci daripada haid ataupun nifas dan sebagainya, tuan-tuan. Maka hendaknya sebelum kita menunaikan salat subuh tadi, maka untuk kita bersuci terlebih dahulu, mandi, ya, sucikan diri kita, tuan-tuan, ya. Apalah bentuk junubnya, tuan-tuan, ya. Jadi boleh kita mandi junub, ya, walaupun sudah masuk waktu subuh, dalam keadaan junub, dan tetap berpuasa, tuan-tuan. Sah puasanya, walaupun jangan pula kita kalang kabut, tiba-tiba kita termimpi ke terlupa ke nak mandi junub, ya kan? Kita dah sahur semua, alamak saya belum mandi junub ni, ya kan? Maka mandi saja wajib, tuan-tuan, ya kan? Mandi junub tadi, lepas tu tunaikan solat dan teruskan berpuasa, tuan-tuan, ya. Jadi masih boleh, tuan-tuan, ya. Kenapa istri Nabi tercinta, Aisyah berkata, qad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yudrikuhul fajru fi Ramadan wa huwa junubun min ghairi khulum fayaghtasilu wa yasumu. Jadi dalam hadis ini Rasulullah Aisyah menceritakan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menjumpai waktu fajar di bulan Ramadan dalam keadaan junub, ya, bukan karena mimpi basah. Kemudian beliau, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mandi dan tetap berpuasa, tuan-tuan, ya. Jadi tetap sah puasanya. Diperkuat lagi hadis ini juga, ya, dengan ayat firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-187. Fal ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad minal fajri summa atimmus siyam ilal lail. Hadis di atas tadi diperkuat dengan firman Allah ini, tuan-tuan, puan-puan. Apa maksudnya? Maka sekarang campurilah mereka dan ikutilah apa yang telah ditetapkan Allah untukmu, dan makan minumlah hingga terang bagimu benang putih dari benang hitam, yaitu fajar, ya. Kemudian
mesempurnakanlah puasa itu sampai datang malam. Jadi tak ada hal punya tuan-tuan, Kalau kita mungkin terlupa ataupun memang kita tak nak mandi dulu, kita nak sahur dulu, lepas kita sahur apa semua, lepas saja waktu subuh tu kita lah mandi dan sebagainya tuan-tuan, waktu junub. Namun saya ini juga nak katakan lebih baiklah kita mandi terlebih dahulu sebelum datangnya waktu subuh. Ini sebaik-baik perkaranya. Kenapa? Tadilah sayang kalau kita tak mandi tadi, bangun tidur tu teruslah kita mandi terlebih dahulu tuan-tuan, dah dalam keadaan bersih dan suci, jadi bolehlah kita membaca ayat Al-Quran dan sebagainya tadi tuan-tuan, selepas sambil menunggu waktu subuh tuan-tuan. Ini itu perkara yang sebaiknya tuan-tuan. Namun kalau tuan-tuan buat pilihan nanti mandi junubnya nanti sejurus waktu subuh, masuk waktu subuh azan, ya silahkan tuan-tuan, tidak jadi masalah. Maka ikut dalil tadi tuan-tuan, sah, tetap puasanya boleh kita teruskan tuan-tuan. Dalam firman Allah Subhanahu wa taala ini Imam Nawawi berkata, yang dimaksud dengan mubasyarah basyiruhunna dalam ayat di atas adalah jima atau hubungan intim dengan istri kita atau suami kita tuan-tuan. Dalam lanjutan ayat disebutkan, ikutilah apa yang ditetapkan oleh Allah untuk kalian. Yaitu jika jima itu dibolehkan hingga terbit fajar waktu subuh, maka tentu diduga ketika masuk subuh masih dalam keadaan junub, puasa ketika itu pun sah. Karena Allah perintahkan sempurnakanlah puasa itu sampai datang malam. Itulah dalil Al-Quran dan juga didukung dengan perbuatan Rasulullah SAW yang menunjukkan bolehnya masuk subuh dalam keadaan junub, tuan-tuan. Ini sebagai catatan tuan-tuan. Mandi junub sebelum fajar subuh tiba adalah lebih afdol. Seperti mana yang saya katakan tadi tuan-tuan, sebelum terbit fajar lebih baik kita mandi junub terlebih dahulu, dan perkara ini adalah lebih afdol. Walaupun kalau mandi setelah subuh terbit dibolehkan dan boleh menjalankan pada hari tersebut tuan-tuan. Jadi tetap bolehlah tuan-tuan, tapi lebih afdal sebelum fajar tuan-tuan. Karena banyak perkara-perkara kebaikan yang boleh kita lakukan dengan kita dalam keadaan bersuci, seperti dengan bertadarus membaca Al-Quran seketika kita menunggu waktu subuh tuan-tuan. Itu tuan-tuan. Jadi kegiatan ataupun aktiviti selama kita bangun daripada tidur untuk kita melaksanakan sahur dan sampailah kita menunggu waktu subuh datangnya fajar tadi tuan-tuan. Banyak tak? Itu semua tuan, ada 7 perkara tadi tuan-tuan. Kalau kita mampu melakukan semuanya, maka kita akan mendapatkan pahala yang begitu banyak tuan-tuan. Ini juga ingin saya tegaskan lagi tuan-tuan. Ingin saya juga mengulang balik tuan-tuan. Mungkin ya tadilah mula-mula bulan Ramadan ni kita masih lemah, tak bersemangat dan sebagainya tuan-tuan. Di pagi harinya ngantuk, main macam-macam lah tuan-tuan. Perasaan kita tuan-tuan. Maka tadi tuan-tuan, di dalam perkongsian kita semalam tuan-tuan, dengan 3 perkara yang kita lakukan tadi tuan-tuan, yaitu baca, berzikir ketika kita
bangun daripada tidur, yaitu terus lagi berwudu, terus lagi kita melakukan salat qiyamul lail. Dengan 3 perkara ini Allah lepaskan 3 ikatan setan di belakang tengkuk kita. Bukan itu saja, maka dengan 3 perkara itu, apabila nanti siang harinya, pagi harinya, tuan-tuan, kita akan diberikan satu keceriaan, kekuatan, kebahagiaan. Tak ada rasa malas-malas lagi, tuan-tuan. Kalau kita mampu melakukan 3 perkara tersebut, tuan-tuan. Jadi lakukan tiap malam, tuan-tuan, supaya kita ni taklah lemau, taklah malas nak buat ni, nak buat tu, kan? Karena dia puasa, nak balik tidur lagi. Jangan, tuan-tuan. InsyaAllah mudah-mudahan 3 perkara tadi, ya kan, Allah berikan keceriaan, Allah senantiasa bagi semangat kepada kita, tuan-tuan. Itu tadi, dengan keceriaan, semangat, ya kan, kita boleh melakukan aktiviti yang banyak, tuan-tuan. Karena memang satu penyakit di dalam bulan Ramadan adalah apa? Tadi, kita kita selalunya mengantuk tu lebih, tuan-tuan, khususnya dalam waktu subuh, tuan-tuan. Maka ini yang perlu diketahui, tuan-tuan, aktivitas pada waktu subuh. Apa yang perlu kita ketahui, tuan-tuan, supaya jangan kita sia-siakan, hanya kita manfaatkan untuk kita tidur saja, tuan-tuan. Ini, tuan-tuan, jadi bukan senang, tuan-tuan, untuk kita mendapatkan surganya Allah ni, tuan-tuan. Mesti juga kita berpayah-payah lebih dahulu. Tadi dengan berpayah-payah kita melawan ngantuk kita, penat kita, lebih-lebih lagi dalam keadaan kita menahan makan dan minum, tuan-tuan. Ini, tuan-tuan, dan alhamdulillah lah di hari pertama ini, Allah turunkan rahmat, tuan-tuan, berupa hujan, tuan-tuan. Alhamdulillah, dari tadi pagi mendung aja kan, sedap aja, tuan-tuan. Memang sangat menyokong jugalah cuacanya untuk kita tidur, bawa tidur. Maka janganlah, tuan-tuan, jangan pula terbawa dengan suasana juga, tuan-tuan. Hujan ini rahmat, kan? Maka manfaatkan rahmat Allah itu dengan kita mendekatkan diri kepada Allah. Ini, tuan-tuan, apa perkara ketika kita mendengar azan subuh. Ketika kita mendengar azan subuh, tuan-tuan, disunahkan kita melakukan 5 amalan berikut, tuan-tuan. Ketika kita dengar azan ni, tuan-tuan, ini dapat pahala semua, tuan-tuan. Kalau kita terlepas, maka kita dapatlah kita pahalanya, tuan-tuan. Kan apa yang kita harapkan, setiap detik, setiap momen, setiap apa juga yang kita lakukan, kalau boleh itu menjadi amal soleh, amal kebaikan, dinilai ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam ketika kita mendengar azan tadi, tiba kita dah baca Al-Quran tadarus, azan subuh datang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa yang perlu kita lakukan ketika kita mendengar azan subuh, tuan-tuan? Disunahkan melakukan 5 perkara. Yang pertama apa? Mengucapkan seperti apa yang diucapkan oleh muazin. Jadi dengar dulu, tuan-tuan, sampai habis azan tu. Tak perlu tergesa-gesa nak cepat dirikan solat, nak tidur. Jangan, tuan-tuan. Kita dengar azan tu satu persatu, bukan hanya saja dengar, tapi kita ikuti. Kita jawab. Muadzin mengatakan asyhadu an la ilaha illallah. Kita jawab asyhadu an la ilaha illallah. Kan? Puan-puan. Itu sunnah tu, tuan-tuan. Sunnah, tuan-tuan. Jadi sampailah as-salatu khairum minan naum. Kita ikuti as-salatu khairum minan naum. Diteruskan saddaqta wa bararta wa ana dzalika minasyahidin. Macam tu, tuan-tuan. Sunnah. Terus lagi yang keduanya, bersalawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah mendengar azan.
Allahumma salli ala Muhammad. Gitu aja, Allahumma salli ala Muhammad, baca salawat tuan-tuan. Atau juga apa? Membaca salawat Ibrahimiyah. Kita teruskan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim sampailah fil alamina innaka Hamidum Majid. Tuan-tuan, itu sunnah. Terus lagi apa? Minta kepada Allah untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasilah. Dengan keutamaan sebagaimana di dalam disebutkan dalam hadis. Hadis apa? Hadis Jabir bin Abdullah. Dengan doa Allahumma rabba hadid da'wati tammah wassalatil qaimah ati Muhammadinil wasilata wal fadilah wab'athu maqaman mahmudal ladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Itu tuan-tuan, baca tuh. Jadi salawat. Terus lagi apa? Kita minta kepada Allah untuk Rasulullah wasilah. Berwasilah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi Allahumma rabba hadi da'wati tammah. Baca itu tuan-tuan, wassalatil qaimah. Insyaallah lah tuan-tuan, puan-puan semuanya dah hafal. Tinggal praktiknya aja tuan-tuan. Praktikan tuan-tuan. So itu yang ketiga. Yang keempatnya apa? Lalu membaca apa? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ini tuan-tuan, ini juga kuat hadisnya tuan-tuan, yang diriwayatkan oleh Sa'ad bin Abi Waqqas. Itu yang keempatnya. Baca asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Teruskan dengan raditu billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil islami dina. Itu je tuan-tuan. Terus lagi yang kelimanya apa? Memanjatkan doa sesuai yang diinginkan tuan-tuan. Jadi baca kita doa, minta kepada Allah, ya Allah, segerakanlah hilangkanlah COVID-19 ini di malam bulan Ramadan ini. Semoga dengan hilangnya segera COVID-19 ini kami dapat beraktiviti seperti biasa, dapat melakukan aktiviti ibadah kita di dalam rumahmu ya Allah. Kan seperti itu. Minta tuan-tuan dipermudahkan ya Allah, permudahkanlah urusan kesulitan yang kami alami pada ketika ini ya Allah. Hanya Engkau yang hanya memberi kemudahan. Dan itu tuan-tuan, bagi apa saja minta banyak-banyak tuan-tuan pada Allah sesuai dengan apa yang kita hajatkan. Itu tuan-tuan. Jadi yang kelimanya apa? Baca doa mengikut keperluan kita. Apa doa kita? Apa yang nak kita minta pada Allah? Apa dalilnya untuk apa amalan untuk amalan nomor 1 sampai dengan 3 disebutkan dalam hadis ini tuan-tuan, dalam berkenaan ketika kita mendengar azan subuh, yaitu apa dalilnya? Idza sami'tumul muadzina faqulu mithla ma yaqulu summa sallu alayya fa innahu man shalla alayya salatan asallallahu alaihi biha asra summa salullah liyal wasilata fa innaha manzilatun fil jannah la tambaghi illa li abdim min ibadillah wa arju an akuna ana huwa faman sa'ala li lil wasilata halas lahu syafa'ah.
Jadi jika kalian mendengar muazin, maka ucapkanlah seperti apa yang diucapkan oleh muazin. Kemudian berselawatlah untukku, karena siapa yang bersalawat kepadaku sekali, maka Allah akan bersalawat padanya, memberi ampun padanya sebanyak 10 kali. Kemudian mintalah wasilah pada Allah untukku, karena wasilah itu adalah tempat di surga yang hanya diperuntukkan bagi hamba Allah. Aku berharap akulah yang mendapatkannya. Siapa yang meminta untukku wasilah seperti itu, dialah yang berhak mendapatkan syafaatku, tuan-tuan. Oh, ini hadisnya sahih, tuan-tuan. Yang diriwayatkan oleh Muslim, nomor hadisnya 384, tuan-tuan. Jadi amalkan, jangan tak amalkan. Ketika kita mendengar azan subuh, Ustaz, ini azan subuh je ke? Azan yang lainnya pun lakukan dengan 5 perkara tadi, tuan-tuan. Azan zuhur, azan asar, azan maghrib, tuan-tuan. Namun ketika maghrib tadi, tuan-tuan, dengan apa? Disunahkan untuk kita membatalkan puasa terlebih dahulu. Batalkan, barulah kita baca-baca doa tadi, tuan-tuan, baca selawat dan sebagainya tadi, itu, tuan-tuan, bezanya ketika maghrib, kenapa? Karena tadi, dalam lebih utama ketika kita azan maghrib tadi, kita terus membatalkan puasa kita. Menyegerakan puasa itu juga adalah sunnah yang diutamakan. Itu, tuan-tuan. Banyak lagi lah hadis-hadis yang menjelaskan tentang 5 amalan, 5 perkara, amalan ketika kita mendengar azan tadi, tuan-tuan. Itu, tuan-tuan. Lepas tu tadi, lepas solat azan tu, barulah kita jangan terus kita solat subuh, tuan-tuan. Salatkanlah sunnah fajar, solat sunnah fajar, yaitu qabliyah subuh, sebanyak 2 rakaat, tuan-tuan. Berkenaan ini Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang diriwayatkan hadisnya daripada Aisyah, ia meriwayatkan, lam yakunin nabi ala syai'in minan nawafil asyadda ta'ahudan minhu ala raqataini fajr. Tidak ada solat yang Nabi sangat perhatian padanya selain 2 rakaat qabliyah subuh. Nabi selalu mengambil perhatian berat, 2 rakaat sebelum fajar ni, tuan-tuan. Jadi terus lagi apa dikatakan juga, raqatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum salat fajar itu lebih baik daripada dunia dan isinya, seisinya, tuan-tuan. Jadi dunia ni isinya apa? Segala macam, kan, tuan-tuan, benda banyak, macam-macam ada di dalamnya. Namun lebih baik dibandingkan 2 rakaat sebelum fajar tadi, tuan-tuan. Jadi rugi, tuan-tuan, kalau kita lepas azan subuh tu kita terus solat subuh. Rugi, tuan-tuan. Laksanakan 2 rakaat sebelum fajar, karena itu lebih utama daripada dunia dan seisinya, tuan-tuan. Jadi solat sunnah yang diutamakan. Selepas solat sunnah fajar tadi, barulah kita tunaikan solat subuh. Dirikanlah solat subuh juga dengan berjamaah, tuan-tuan. Yang mana sahur pun berjamaah, bersama keluarga, maka hendaknya solat subuh pun berjamaah juga, tuan-tuan. Jangan bersendiri-sendirian, tuan-tuan. Bimbing anak kita, tuan-tuan. Dalam keadaan ngantuk apa semua, didik, paksakan, tuan-tuan, untuk solat berjamaah dengan kita, tuan-tuan. Kalau bukan sekarang, bila lagi, tuan-tuan, nak mendidik anak kita, tuan-tuan, untuk mendirikan solat berjamaah, tuan-tuan. Jangan, tuan-tuan. Maka ini, tuan-tuan, itu adalah hal yang perlu kita lakukan ketika waktu subuh, tuan-tuan. Hendaknya kita tunaikan tadi berjamaah. Setelah melaksanakan solat sunnah, solat subuh, maka
Apa yang kita lakukan? Zikirlah sejenak tuan-tuan. Dengan zikir subuh, pagi itu tuan-tuan. Ya, maksurat. Itu baik tu tuan-tuan. Ya. Dengan terus habis lepas berzikir kita berdoa. Ya. Ataupun tadi tak nak berzikir, baca maksurat, bacalah surah tadarus lagi Al-Quran tuan-tuan. Selepas baca Al-Quran, barulah kita baca doa dan sebagainya tuan-tuan. Ya. Ya. Maka bolehlah selepas itu lakukanlah kita aktiviti apa bebas tu tuan-tuan. Ya. Nak baca buku ke, nak baca newspaper ke dan sebagainya tuan-tuan. Ya. Kalau nak rehat, nak apa? Nak rehat pun itu tadi, tapi kalau usahakan kalau boleh tu jangan tidur dululah tuan-tuan. Ya. Jangan tidur dulu. Karena apa? Tidur pagi adalah apa? Turisul faqr. Tidur pagi ini mewariskan kefakiran tuan-tuan. Ya. Itu sajalah tuan-tuan. Ya, perkongsian kita pada hari ini. Insyaallah kita akan teruskan di lain waktu tuan-tuan. Ya. Ikuti terus tazkirah selanjutnya bersama kita insyaallah. Ya, tetap jadwal kuliah dan sebagainya itu sama tuan-tuan. Ya, cuma beza sajalah waktunya. Nanti tengok-tengok je lah. Ya, FB Masjid Haji Muhammad Saleh akan diletakkanlah jadwal kat situ. Ada perubahan waktu tuan-tuan. Ya, untuk khususnya untuk kuliah. Kuliah-kuliah seperti kuliah apa? Isnin, Selasa, Rabu, malam dan sebagainya itu tuan-tuan. Okey. Itu saja, kurang lebihnya saya mohon maaf apabila ada kekhilafan daripada apa yang saya sampaikan. Wallahi itu datangnya daripada saya pribadi, namun apapun yang saya sampaikan itu benar, wallahi itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang Maha benar. Aqulu qouli hadza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sampai jumpa.